Get the point. Take a step forward. Mosacho konywa mata agakoreta akarigoririe mosacho uyu maobo kima muna chinsa chiro namba 1 kora manyaga kwega gakurusinjira ine garama no tagerete omuntu usari chinsa chaye paka konyore na ando ko muchika igwerete onya ni saa 9 kamili garo akara gakantwara bangaina gakimnainie gaki taibone mutu abere kori no gotamanya abana banyasai takona batebyo mugaka ngatakonye tikende onya takonye tikorema obakonyira abana asiyetara Yesu. Get the point. Take a step forward. Ekeromo sacha retro mokungu esabta itemene omokungu no koibora na koreta abantu bono mosacho yakabori esabta iteyo enda baro chebyanga takoreta Jerusalem kana etigare to yonde abasacha nabo more igo ntoriko baita ine karia yaino bono igo asengencheyo abangina bari mwatigaire ga babere amini oyomo igo ntageta gotebanga baba umongina Jerusalem abantu ababonsi nabao to basabotebanga ngana endo abantu abamona babegete gisuti kabisa paka bagayikitata yani ene gitayigete nyogugura igabantu ababonsi nabao barasama bokao bakurukwa abana bese boruwaru to basabotebanga onde moise ko botori bwenyomberia motai baba karibu nije nyoko karari kende obari omutoriro oyo kana gotakunenjera kwayanga bono moise kega koigubiya bwiye banga mama bwa bantu nakoroteki nareo nambene yakabire ntagete goteba neria nga mosacho ne nasoma inga mobo erire nyasaba seni mobwata na magoko familia kere yabira atirachi yabeire nene egeko bone bitina egeko gera yakinire lakini asengencheyo totagete ko basabira omurembo Kristo elindo baremye murembo tigarase nyumba yaino mokoro kubwatana mokora maya muna isakorira maya haleluya muntu tosameti abane permanent nebere bwaye kose moroche chikera iria butato kubera no kunyanya saure igoro yani amaina abantu mwarato cyarigere liboro banga ekiagera yanara maya asabantu bare moyo ekero gwatigira abantu bao obatige position nyingi yaneli tari Nyasaye bako mona no magoteba segetabu togosoma bono chaka gosoma igore getabu bwangu egetabu kya Barumi 15 kebungo kya yenye 15 verse 4 naona chake ayetonte ban korango bwangu musaje taria mukungu taria watana na mari kontabi batata na kionse ayatanganete kolikwa korwa amangano si atanganete kolikwa korwa kare ni gari gatwa soko tworoke iga mari kari getwe asogo tworokereria Elinda sobora mereria na sokore migwa tokonyara korwa samari gokore migwa ngari goko okora migwa gokurwa samari kabana baminto okora migwa gokurwa sebukweje omuntu nabara chakwana amangana yigakwera lakini ebukugero goikaririeri kare na kare dakiga kwera twacha William abana baminto tobaremie Jerusalem minto tobaremie tobatiga sama bakanya sai more migwe ebano igo kwarima yaera ebukwere ngimama ene na ngo tabana ko banogo semeria erinde bibilia gotebanga tonyare ko bana kirekeke no go semeria amaene ebukuyama gotebanga ogo semeria no ko bano maene asamangana aria atari kororekana bana banyasaye elio twasemeria chire kya Nyasaye igagotebanga bwango ninchiche nekeronda che igonda chikutura bari banyegenire igotiga totwara gosemeria amakwiri nkoerare Jesu itongo chare abangina mbiyamore bwatana nebuku
ebuku ya Nyasaye kere yobwate mosacha na gotema igokorera akaigo kagere buku ya teba gekore to gosemeria ogosemeria kwa bana ba Nyasaye na kuo kutubwate ngomorwo twito nache acha gukura makwiri na karara akura makwiri Nyasaye ore igoro korama ya ekiagera moro gitari guchikogenda asaria monya katari kogenda asaria abagaka tiakona koega chinsa cheri so kanisa oege Yesu yogo chako ko bugima bwa kare na kare nani tutu abanyina aba nabona no ora sinye joko bodi gwerieta kugusaria maskani yo mabako twaro gosemeria kabo mukungu esicha ekara Yesara che abana ba Nyasaye na litorarora kitwani cyo kwegena amaene no bago kurara asimbira okoboki gwa kaberengo koreteki koro asabigeni omabako yotari yako igatimuka ekyagera monene ga mutigiri kurwa asemeremo yaje yaga atimukera asimbira Yesu ajiche Jerusalem gereke barwa asore nayo tagetokora amaya ekyagera mubako yotago cyasure nayo gotakogendo igo ikokora amaya mongina tagetengo tebi bakaba murabo bagiteringi gisiga aba muna totayibo ibole tetigango tebi Tianko erese tobasa gwanchoyomo wanja bonsi ko gwanchoyomo ngo itule njana gotebi ndigere igocha ogo itupi ayaba kungubara barora munege tuo ya polisi igo manya gotoboa lakini wabatabanga no yoko bekenda ime oko gambu kare ko gambu ase baraire toba isiro lira koiro mongina taba nanje nimbaroche nuna abana bane tiganya saba kwikyagera abachukuru na bwa bane inuna wanyamure iga mwande tayo muganda amasikani okantageta mongi nayo ba amasikani haleluya omaye tabuna abantu bande bayikirie myako 60 atabwati mukama muri obwato umwana ocha kumwagire kama bana omugaka no ichane tegosenga kiorega tigesoro likuire otebya bamuranga gogwa ikire myaka 27 chaka koliyo muswati ekyagera matuka akolire gentoki anachiwe wana ga omusacha otakonywa myaka 40 ndio gocha kwaendagira twese niyo mwana ga kiti gatoraiwa aye omonene ya oteba asegeta tobasoma ayetata inchegango korando maite egetabu tobasoma toligererie asegetabu totagete koligereria Isaya 30 ekebungo kiaye ni 18 monene ya oteba iga asegetabu ya Isaya 30 verse 19 Kwegoteba inua abantu momenyete Zion wane yatabanga inua abantu momenyete makomonia timoko genderera korera naende bakyabana ba Nyasaye twari basaba monene agweni emebere yaite yasarikire Nyasaye itotomata bingo monene na etoganyete ntota yete tona kurera boire ira no torusi seye yebibe togendinka asituragende gutumuka asema kwelia tabe asema kungwa tatigale mo baraka asebana baito batakwe bona Biblia yatebanga ama ene ense yonto kogenderera korera teba ye stand up no monene na bakorera amaya bona Nyasaye gotiana goteba no nyomo gako yosirire Biblia yatebe kene Nyasaye natokorera amaya ekero mukorera asari ekero torarera asi Nyasaye ekarara igweri ogirio ekero Nyasaye igweri ogirio korera gwaito abairanerie haleluya Nyasaye ko igwe korera gwaito Jerusalem tomuno gwatigaire arera Nyasaye aba murabo mungino yo bunatigara muna mura abangiga kero montamo mutemi 500 abachiko bachinyingi ariko bayo mokanga na lyabori yejingi jigoisana lakini kero umuntu na tabina na murabane nyamuri konga bono iga njemo chakombeke sanduki engija nande naringe inchara tiganti nde keruri ye kyagera mwandochi na bakani tinse kinari tagetembeke yange ngijambu chimagega ege kogera bono yebe terreti mokungu iborete musacho iborete abana baito batokora abantu ase litara Yesu motorunse
bari mumneta yekebe no tagerete yanya abantu batucha mumaita abantu ngo chaya muri abantu bobe kwaranga bimwana biyane na turagiri bunemege mbi gukina aba babelete gisuti pinga bano pinga no pinge mama mi tutigango telie nyasai gago tabanga mambita tateriko babuna yale mambige konchuke bin mambie ngao isabere na inchentambo kase ketara Yesu konde makore busio na inche magega honde bono usaba kolikororo gwika kogo tebanga amaene asige tabu togo soma kararora isana isa 25 karara deana karara tengera tetiskoleka merengani Proverbs nero tutagete korora ayarigereri 4 ne network yagenda 4:25 kwana tiga maisa ao arigererie gochia bosio bana banyasai bakunguta ko bende busaiga origereti sa ko January baka January ya rigereri bosio bakungu bande ko bakogenda bagere kore tomena naye chikana orete okonyera abantu ba utata ekyabara mbiri gotoka busa nechinyere chitiraba mura rigere nsebe biya tonyore gitokuri ko ikatora mu kyamaiso haleluya montori kurunya urita mu ditari ko imo kimaiso tago so mwana kento bara umirana na kero kinamaru nagaba sa tango nyumara maru abangina abagaka batikira maru amano ukwana omonto muno yo okoreta pakata okoreta stress amaru nkwara nyanywa onchore ba ora mukyama isao orora asikwa werete orora munoro mutaka obachiko bano muchiwo monto batabanye sese yo mosonge yo aye tigato na chenwe kina kabebwo ikaranso wori nyasa monene ayo gwantungete igonkoria magoko yechimyoro bakankwe onchoro bogima bwane kyagara na Yesu asaye nange atakupali mara moja mongi no naye no kwa gocha ona nkare kuruseti bwa baba no kwa gocha sawa ne twakule igwa ayo musu omugako ri kwa gwasomera nga igwache egwa kwa nali makwalima nae byoge bya maisa ao chaka biyamba igweti tiga maisa ao arigererie gochia bosio egento naro gosaba gioka asomo ntore moyo amaisa garigereri bosorioka nae byoge bya maisa ao bira mukigwe ebyoge bya maisa ao bira mukigwe boronge haleluya ekerora mwete maisa tulikorore gento ngekeneke wana ninki inkyo tara untolerigesa kwa gachete inkyo kona gotebera nganche nkoro okoro unango toraboria morogi gana toke bono rengo niwa morogi bono abantu bande yani ibara maisa bakorora mangana elinde na yonyore likeji maeta abantu bande ibabakelete nga ngoko ibera nokobe libagari libero ibera sobuya onyomo kungo ndo bosimega chinya ni chama mobori ngaki ama enengo osimega chinya ni chama akworo kereri einere likeji yo montole mo elinde na yonyore to basa go chikoiba chinya ni chabandi abangi nambi amore mama etanga ni tuchinka magaka gesaga chiete konyoro che bakachinse cyo chirenka omongina naye onye nkegwete abango neka batio tigete noigwete onye nkegwete no ni jamunankaro borandi honga asetenga echaye rinja toretwe ali mwachete mukarra chingende chirinchiamera na no nyankaro borandi nande nanka naro honga asete ekyagara bantomba boria mwesi yo borandi na mwesi yanka ebintu biko baeta tono kabosorandie nanka ya otole chogeti abantu bagugwa kamaripu kuri marioka bakobori nyasao yo yakorandika yakorotaki ngajali omongina no ibwete chokani ebintu baiseke muna bana bachete batabi ngamori korwa mangana yechi tv ne bintu bibe akuna ramokya maiso byago byao biramukigwe okora matemu anyore certificate ngi haleluya ngeke bo
hani abanyina bandi muri raisi mwana gutige sikuru atanga otorosiri nivagi titigagenda abase asa kubasa ingigwatanga netwabo chikoria no maetera moise kosa ometa bana tari ko bori gurieta ngayara bori gurieta mokera saba bori gurieta baba ngesa bako bori na gwanjire ntabya masakara aho ngaki omaeta masakara ko bora esimi yaba muteja igomo ntoyo nyomiru ngora aganyoro bori gurieta bano rieta tori ko bori gwo monte nogo aba isaba babekire skulu soma ekegero monena agoteba ase chisemichire ebinte bya no bigokoraki bigotoka chikata tino chigo aya okaite no bolimo ayegera samu yeta bikemera ngani 2024 fast 3 bakaite ngane gosori somya abana ba omambi bagokora omonto takono gotobera litungura barasa agoteba ase chisemichire chiero chienyombe yo nigo chigo ichorigwa n'ebintu biya byengencenene nebyokogoke aleluya aye abantu gotwarenge tata chinyomba togosokia amagoro isiko lakini omonene otokonyire munarinde goti gosabe birika y'omusota omokungu yo minta kandina nari nare korweru chombe tata ingasinywa senkobeke chae tota uri korwese buri to gokobabekere bikombe gakyo botaka no suku otaka no suku abana banyasai lakini tigankoherese akandi nankagenda mugondo komo ntakoli nibegento takoigubobe ani no mokiakoraki akubika yani nkabeka rikenesa erikoro kunga yani rigoma nare koirorera mugondo kabere yani nkorema chikonyore birika yo masota narinwa yani ngwa karire mamnesoni wana taliye birika yo masota rero ne yekerore gakyo monene nko igwara style ko igwa gyoko na korera mama tabinya sao nchono bugima bwane ekeronda sense gonkorwa no bugima bwane mune esegi lakini asanye tari ya Yesu litukeli monongo nchorere nchera na ando ngorokererie elindo ntongeri taya. Haleluya. Muntu nara umanyete ngana gure gari bagambi bami ntomora nyamwagambe tebiya mabaga matonda nara bono sengo ne kyakuru sana yori umugakuri omusani onesa nyamwagambe tebiya chinka omaeta nono bugambi takora sabo motori yake karamo bori chinga kyachabu omaeta takora bojo motori ya omaeta na wacha waikora rukende wana gako rukende atara teba mangana tigara teba mangana abana bali baminto William Biblia igabo teba digereria mariko arurabu digereria mariko Deuteronomy okoiranera kwa machiko 11 kemungo 12 mamurori ora William otagarara biya mangana yo gochara soreiga achiche wote se familia ino chaka wasoma Deuteronomy no koiranerera omonene nyasao ino wana yote bangwa manene nyasao ino igagwe chandere nse yo yani abara nyasai igomo kayete ngese yetamenyete nyasai tariko yechandera magambyo minto nyasai gagwe chandere nse ye mono ekwari metaka amaiso omonene nyasao ino wana yote bangwa amaiso omonene nyasao ito botambe niga aye ligeretie yani gari geretie seje yajega oruo mochakano bwo mwaka goikomo elio wana muna mwario gochikogenda so mwaka nyasaye konya narigeretie onya konya gokora mabi nyasaye nakoreteki kabona muna abanyanda mwa mutari gwanja pastor baito bara baba tirimbo kinabarogi mubatiso ngibona otebanerete kyagera Yesu ngochari monene gagoteba maene korwaso mwaka nyasaye gatwitandirete bako mwaka uyo bana muno koera gendera tata gete yoko gendera tonyore point kia 13 tabataka no hotebi bihungo kwana mangana komora igwera machika ya bona nyasaye goteba William ne familia ino
mwana na otaba komora igura machikaya na baira rito na baira sani tukolia rero linda mwancha omonene nyaso ama ene mwancho monene nyasao ino baka bakungu baino bakabana na komokorera nechi nkoro chi mama korera nyasai William mama atamuno gara America kala jisimiti ikomi chabolire aba bagota bangange komoni watota ko chitairi iko gotoma mara mocha ekera nyasao siseniri Onyanche ntari gasi nkoreta chipogisi komika nae Joma ete kanisa yane ekera abantu bakono kwemina nkongwambo golie meremeyo lakini nyoro tibwa tu uwezo lakini nakora alia senkonyara haleluya ke abana ba minta mako ende kanisa muna mobelete jisuti bijaiga narano yonde nero batabanga no munyabiasara na abande muna mobwate meremeyo ino na balimu chibasa chaino chinde chigenda se kanisa elinde ko sese ni ko mwe kanisa waso wase nyumba yenyu Nyasaye ni ganje to yokoruko bwoyo konyora oborimo waso maen no mae to mwako yona motema Nyasaye omwana ndakaruke biriga ari gakoboringa nga yo choice mwangu atabanga motonto bo chimate bwo mwemsie okorokurosi otimbo kamate konkare kuera chingende konyoro mumuro wotane pipike kubara na bana bae gwe abutamunkeke angonya watangu mungina tokumi mwana yale university first year konke birigo inje na chile kwarandike birigo ibona kubwate baka nayo konye bitumango chikoli Nairobi na andonge chibesangu chinga kane nyumba kalima mneta yake be kabara Nyasaye bona nkonya mangana litawata babantu bakonywe aikire bwone bona monene igora chinchira na maene ngo akero mukungu ondesune kali okorugumeli awante bingo kwandikira busatu gwakero mumurone Kevin obolyo bwa msietaira arante bingo kwande mama chibusana ngasangerera inkaganya na mataranere konyochire bupima chikawo ngabolyo mugako ngeto mwana oyo chirana moira matoke nerongo lyo lire bano bokimambe geteriko egentata getene bituma birabimbire guninko mwana chibasa ire ngoko awante binganga kyoko ngara dalingo kuagana nise nakuburi ngako mwande chiri busatu igomo igwete njigenderete basi kama ya wake no musubati ndoko gucheni pago cha America agante byo mongino mwana yentakana nero gokonyo agantomera 20,000 chibasa chikabatati go chimoino ngatera haleluya nkagenda aliesto yane inkarusie bitume mekaba 15 inkamolinie pigipigi akagenda wono igaro musani ono gonkwani muno mwana one haleluya saba murambu atabatano ba Kristo ekiagere karara ari kugwikanya nyora setayari korama ama yakugwate aseritara Yesu haleluya enke yabana Nyasaye gagote ayikore ke munge kyorore kyatigaire nkore nakomokora nechi nkoro chino chio bona mama korera nechi nkoro chino chos nemio ino yo ama nemio ino yos diroria na batuerie mbura bona na batuerie mbura asense ina asenga kiegwenerete oma etakare mbura etari goturabanya bibe mwatokoraire bubi abarogi ni numugere tembure etari gotutoko nyorege kuguteri ekerotora ababaronge embura yego totwera twesi yamie ndagira toragira siritara Yesu igabanya bibe mugwena tiko tigamo igwete abangi nambi yamore insechirero tiganko inyuri bantu mbari kuna kurama bantu okorama omonto aningo kwaguchi ekira kinta etengo kan okorama omugaka aimo kyango lyachi kwengenta bogima bwabo mboko genderera ntoigwana ine ubi abagaka rero babwate chinkora munengi okoma tabie gento gotabanga enke na gotigeire na ande buna kwana tatigete kende igago soka na go soroire omonu ogore tamanga na go sesenya abantu benyomba yao ekero kona kweminja na ekero kona gokora liroroche saitani na koriye tigento kabe bwo gago sekerere obarimo gosomo gamiro obarimo gosomo ago go sekerera bagaka rero mbabwati kyari basi baba muno barochega na babegete china gitabake kenyo gugoro obongo bwaerire bagotanga na chande kira matuka mangi omokungu ganchande ta matuka mangi tigamo tigerere na bana baye enke inonye menya bya no ora okolagira sasa botari kwa mugako bukima mugako konywa meta karigori mosacho konywa meta gakoreta
akarigoririe musacho uyu mobo kima muna chinsa chiro namba 1 kora manyaga kwega gakurusinjira ine garama no tagerete omuntu usari chinsa chaye paka konyore nando kumuchika igwerete onya ni saa 9 kamili garo akara gakatwara bangaina gakimnainie gakita igone mutu abere kori no gotamanya abana banyasai takona batebyo mugaka ngatakonye tikende onya takonye tikorema obakonyira abana asiyetara Yesu oyino monto muya egari ekurumata omongino bekekero raringa chocho no chire kara inyoro no mugako yokoreta mangana yo amangana maya urukira senka ayina yo mugaka haleluya ekyagera bibiliya gataho muchakano onya tayo musacha kangantori ko kumwanya abantu obuli mayeso maene nkyogona kuramira mugaka akora mugaka mwabiri onya okorega einediti aya motebi ngo mugaka ikware ko omonu to gunda mbya kwaura abo mwigenwa chisa cheito cyarire cyokobera abana banyasa tobane tikogenda ka tageta bamira bari moiwe etabuke muchakano 34 otsome 30 bamira bamino mbagera ayo mutangi otyokiwu tageta bakwa maskani na ayo ba maskani igwa Erio Yakobo agatebia Simeoni na Lawi Erio Yakobo agatebia Simeoni na Lawi inwe mwambekera aseme chando yani abana aba muraba mobasa kubeka gwiriya mwaseme chando akabatebia abamuraba mwambekira aseme chando mwankorire Ntioke bobe gati y'abantu bebisa mwagerire Ntioke bobe maetekera moko rwanyo mwana mino tayari go otiokire bobe takunyara gukona nyana asemore ekera moko musira era muno mumuro mutangi nyasaba sisenie nera abo mwana omuya abaikanye mworokererania asiritara Yesu mobasa kobo gotioko ko basa mwana omino ota banga kwero basinge chakala America ntoko mwakira simi ebyago to atiga bibe ngaki motara kwana indi kwanacha ndiye kwanacha igo Simeoni na Lawi bakarete mechanda asimu muro mwawo bona agatebanga bankorire na beiro gotioko kubi dabarimo wekaraza inje n'abantu bana n'abakatore ntuna abantu bane mumuro ina barabe obwataka mwana akamagose babere n'abakebare barabo baise go sangerekana nago ngumokera yani abamuro basa ko bwatana ekabara twamutanire na beiro gotioko kubi basa ko umumokera nigo barangita na gonsiria mo n'abantu bane bona iwa nare ko basorora aseje tari ya Yesu omonene yabo tabase family nyasa itumu mutangani abatangane mo botangana bosiye satayo chindo echo kama ko enana ege kogera asiye satayo bongai nimba ko tiki mboi muna wana bangina twabayiboire muna nkena abayiborete na bagete munesoni kanyoro mukungu atari go nkwani na nkwani nga baba bwakire njetindi korigererie ekyagero mukungu ina bana rite kurusobo onya na manyete ngambona achete nga go nkwani mama bwakire timbwa ati segi nere olie segi mbwa tane yoko mukorera masabo nyasamo nchore mukamuro no monene akanda amalimo jena akayeta na mahuta fasiri ni agocha kungaka baba nkanyoro nchore Orango monginoli tiago twero rama kamera gaki ngatama go chinyomba abantu mbaigwo agakwana agakora wana mumuraka go chango matebi ngakaga ngo mbwati cyare ani babuire tayari wana ma eta etona ko iramangana ekyagere kenege switi moyo kyaye no tigai ngo kumiore nari na cha kobora nganje ni ndorage ntonje ningire ro mumura inche byeka ngo gesaberaga na matarakera asitara ya Yesu haleluya ntobwati chinga kichesegi gotobwati chinga kicho saba mabori ari ndi chinga cheito bone bukuya teba Lawi abo Simeoni bagakora mu muro mwabo akabogo tyoko kobe agataba ngabende n'abantu bake
abantu aba nabangi babasa kumukira bangite wana manene gagoteba obogima bwenseye bana ba Nyasaye chisegi nchiro lakini omoruoti natoganyete abangina barana abagaka tokore serious aso kumurangeri Nyasaye chinga cheito omoroche ngano bomugaka kugamba bijya nkaba batari ko gamberu liyoka yete ko gambete mukama murega bigetero nya gwesigori bune twani nyamagasi ari nginchi totabyo bagambi bwase bole bagambi bwa mwerete liyoka yete na yaya oti bakamurati niko barigereri tigandi gereri abachokoro kwanyora abachokoro gabaminete tukia omusata minete tuki muno mukungu no abagwesigori bogeka bwogo no ichanete ese to ichanete Paulo yateba asegeta byekyo bara amane ko tangasira ngatwangira mangana yobosoko anchonchore bao obwatana na Nyasaye okoro kuya na riora ncherwa sobusuwa manene atokora abakorinto rentanga ni aye igabu ibereke bungo kyaye ibere ngete nabe ngotebi terigoteba nakini gona rengerre tienga Rarabona second eitere tatigento onchora nakionya inchenko baichania boli lakini ngoranko ngoki that ndorere ekebungo yatama twangira mangana yoboso asaba korinte inye ibere aito korora gose inye ibere bona aito kombwatisi egoteba iga twangira mangana yoboso ine irenga batangasire abakorinto yakabere inye kebungo ibere fungo yakabere igobona network yagenda teba twangira mangana yoboso bona abagata mura abanyina bara abaswati mura amaene twangira mangana yoboso takona gotobekere bisikati bona gakyo gugu minto bunande gambo bende nonchegi gakita ibo muga tora ibwana gakyo asuko ibwana okuya gakyo muri siomi gakitindi wero igagontu batabata ibwata buya nembo bindi gakyo abaswati abo igokagete ngobeke yange nyingi nariora gakeke bono abagaka bachandikire bake kanisa sitogo sasima montabegete bikote bitame na lyago tabanga kamwande kame bona abagaka barigereria bako sasima kwabura abariso bari bose omane abanyina tworokereria abana baito muna bawante gwesika twangira mangana yobosoku asere tara Yesu tumekataa hivi kwana gosete todi ko taraso bongainereria maene bori takuna ko taraso tara muno mokungu waki muno mokungu abantu bamanya oyo mukamatara naine monto tayora ntegie ekyagero bo maene nyeso batabya oyo ora ntegie kenyoroge komoita bona mutago twechabeli omwana no wali kwana gotaimoka mura nonya asai karase tomota koba sibye binto kuna no chumuro bona moka mura no ara ne yanga neke bakoma bako imokekero ogenda nyomba bona ngaba kungu na ituna otakoroteki tole that is wrong. Tuangira mangana yobosoku tumekataa jibu kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Abagaka takoreto bosoku tuangira mangana yobosoku mugako moneno gwatari wali wachoka gora kurwa ryo siri na hali yali gare ngana ryo chere patru summon you Janinke Tania to urobang tata some ke ngo kyo mwayo Deuteronomy 7:13 Soma ankole wana bageja akiralende biamano soma tata
Era nabanche nakobasese. Bona ari gotebe familia ye. Nyasaye nabanche naenda abasisinie. Nabamentekanie. Nabame onde utara ibora mwako ogotaigo aiboro mwana. Aroko mogaka setekia oruaru. Na atekera irega getigoro. Mwana omoisi nkoiboruara. Mosacho yaro kwaseri tara Yesu. Iboru roichi ndacheino. Ago seseni. Nyasaye nero woseseni. Genda 14. Na Moses nigwe kobuga ebisako binde byonse. 14. Genda. Ase gatia ino ndatari omosacha gosoma kungu. Orabo omogomba. Amaene tumekata. Tayora abamramo bwata matabe nenkoro. Moiwete. Asegesa gukyo mugako ruaru onde tayora abo mugomba. Haleluya. Kero monto garamente kane. Aitaria maya. Okay. Bona baga kamunya gotonga inereri. Moya gotonga inereri. Ta gotonga inereri. Mona kwaega kwareto mukungu. Tigo mukungu ibore orwe chabito yorengereria masomo. Mona bana bakungu kwareto mwana okora fofo ngana anari okare ko ibora baba tukarigage. Inkyo gotabanere kikereiga. Wota bana twa. Onyemba tatu sekera. Bora chacha kosurika. Omanene Nyasaye nabanche. Naende nabasesenie. Asegesa gukeino ndetayora bo mugomba. Haleluya. Get the point. Take a step forward.